Ok, nyob zoo na. Hnub no kuv yuav los qhia vib thi kas xas mas npas xis Forex, npas xis los trade Forex yom. Hnub no kuv yuav los mus qhia txog vib thi kas mus xas mas lawv tus website los yog tias lawv lub broker FBS ntawm no yom. Ua ntej tshaj plaws peb yuav tsum copy tus link no na. Yog leej twg xav trade Forex, leej twg xav xas mas Forex, cwj tus link no na, sau tus link no na. Ces muab tus link no coj mus nkag tom browser tom no yom, coj mus paste rau tom no na yom. Ok, ces thaum no nws tawm lub nab tas zoo li no los mus yom. Ces yog tias peb tsis tau muaj npas xis tshiab ces peb yuav tsum los nkag qhov ntawm no na. Ok, ces ntawm no yom, peb yuav tsum tau los tiv taab ntawm no yom, xws li ntawm no nws yog npas xis standard yom, peb siv rau standard rau nyiaj dollar ntawm no yom. Ces hauv qab no rau npe yom, full name rau npe teem no yom. Hauv qab no rau email yom, email tag ces los nkag qhov tias, los tiv qhov no ces los nkag qhov open account na. Ok, kuv qhia me me no xwb vam hais tias nej sawv daws yuav xas mas tau ib yam yom. Ces tam sim no kuv muaj npas xis ces kuv cia li mus nkag tom kuv tus npas xis xwb nkag. Ok. Vim li cas kuv hais li ntawd yom, kuv qhia qhov es yooj yooj yim xwb rau qhov tias tam sim no peb sawv daws puav leej tseem yog fwv trade ib yam, tseem los sim, tseem los xyaum, tseem los kawm xwb yom, tseem tsis tau qhia lais la iaj vib thi kas mus xas mas yom, ces qhia xas mas me me xwb na. Thaum uas peb nkag los rau hauv peb tus npas xis nyob rau hauv lawv tus website FBS ntawm no tag yom, ces peb los nkag rau qhov ntawm no yom, ces nws yuav tawm lub nab tas ib yam li tam sim no no. Ok, ces tam sim no yom, ua ntej tshaj plaws peb txhob lam maj mus, peb mus rau qhov hais tias trading platform hauv no yom. Click rau qhov no yom, ces peb los mus download lub program uas peb coj mus tiv taab trade rau ntawm nab co yom. Xws li tias tam sim no kuv siv computer tha ma da yom, ces kuv yuav xaiv lub download for Windows no yom. Yog leej twg siv iOS ces download no tau ib yam yom. Xws li tias lub no yog lub plaub, lub no lub tsib yom, tab sis peb siv lub plaub xwb, txhob mus siv lub tsib. Ok, ces download ntawm no yom, click qhov no download na. Ces tom qab peb pom nws tawm khiav khiav rau no, peb tos nws khiav kom tas yom. Ok, thaum nws khiav tag yom, ces peb los taum qhov no yom, ces peb nkag rau qhov tias open new window. Ces tam sim no yom, peb los lub nyuam qhuav download yog lub no yom, ces peb click download no yom, ces click qhov laj no yom. Tam sim no yom, nws tawm tiav li no ces peb los click qhov finish ntawm no yom. Ok, tom qab peb tiv taab tau yom, ces nws yuav tawm no los na. Muab tus link no piv tias. Thaum nws tawm zoo li no los yom, ces peb los nkag rau qhov hais tias FBS demo ntawm no yom. Demo nws yog npas xis pom yom, yog hais tias tus npas xis uas lawv muab cov nyiaj pom coj los rau yus xyaum mus trade yom. Thaum zoo li no yom, peb tiv qhov no yom, peb tiv qhov demo saum no yom, ces peb los nkag rau qhov next hauv qab na. Ok, thaum zoo no yom, ces peb rov qab mus rau tom, peb mus rau tom website tom no yom, ces peb los nkag rau qhov no yom, qhov no na. Thaum zoo no ces peb los saib ntawm qhov no yom, peb los tiv qhov demo no yom, ces peb los qhov open account ntawm no na. Thaum zoo li no yom, ntawm no ces peb los xaiv npas xis yom, demo, standard no yom. Ces nyiaj ces peb xav tau npaum cas peb sau rau hauv no yom, qhov ntawm no lwaj 1100, ib toj 1000 no yom, qhov no rau no yom, ces peb los nkag rau qhov open tom no na. Ok, ces ntawm no yom, ntawm no yog tus npas xis uas lawv muab los rau peb na, tus npas xis demo uas lawv xaab los yom. Ces peb los ua ntej tshaj plaws peb los copy tus no yom, copy tus no coj mus tso tom no yom. Ces npaj no peb rov qab los nkag rau hauv no yom, ces los ntawm tus password no yom, copy tus no thiab yom. Ces rov qab mus tom no yom, coj mus tso no yom, ces los nkag finish ntawm no. Ok, ces ntawm no yom, tau yom, ntawm no lawv sau tias yog yus tus npas xis, ntawm no yog yus tus lej npas xis no yom. Ces tom no yog demo xwb na, demo ces thwm tias nws yog ib lub uas coj los fwm trade xwb na yom. Ces tam sim no peb los nkag hauv qab no yom, qhov trade no yom. Ces qhov nyiaj uas lawv muab rau yus yog 1000 no yom, 1000 dollar no yom, 1000 dollar. Ok, ces tam sim no yom, peb los saib peb lub nab tam ntawm no yom. Ntawm no nws yog kav 4 xuab moos, ntawm no nws yog kav 1 xuab moos, ntawm no nws yog kav ib hnub, ntawm no nws yog kav 1 nas this yom. Ib txhia cov mws maij tsis tau nkag siab yom, kav 1 nas this, 5 nas this, 15 nas this, 30 nas this thiab 1 xuab moos no mus txog ib hnub los txog ib hlis no yom. Cov kav no nws ib yam nkaus, nws khiav ib npaj mus nkaus xwb na. Ok, ib txhia lawv tsis nkag siab yom, lawv saib no yom, ces lawv tias ua cas 1 nas this no zoo no, 5 nas this no nws ho zoo no, nws twb sib txawv na, nws tsis zoo ib yam na. Tab sis tiag tiag nws zoo ib yam xwb na, rau qhov hais tias 1 nas this no yom, xws li no yom, 1 nas this no mas nws khiav ib theej, 1 nas this khiav ib theej os, tom no mas 5 nas this nws mam khiav ib theej. Ces tom no 15 nas this nws mam khiav ib theej, ces tom no yog 1 xuab moos no nws khiav ib theej no xwb na. Ok, ces npaj no ntawm no yom, ntawm no khiav ob peb theej ob peb theej ces tom 15 nas this khiav ib theej, tom 15 nas this khiav ob peb theej ob peb theej ces tom 30 nas this mus 1 xuab moos no nws khiav ib theej li no xwb na. Ces tus kav no yog ib tug xwb na. Ok, tam sim no yom, ntawm no peb muaj, lawv muab plaub xab kus nyiaj los yom, peb xam maj phawb xab kus nyiaj ntawm no tau ib yam yom. Peb xam maj phawb tom no tau ib yam yom. Vib thi phawb cov xab kus nyiaj no koj nkag no yom, nkag no koj toob kas nyiaj dab tsi koj xam maj phawb tau ib yam yom. Xws mus tias kub thiab nyiaj US dollar yom, koj taus kiag no ces nws yeej los li yom. Ok, ces npaj no peb los nkag qhov no yom, peb los khiv khuam ces peb nkag qhov property hauv qab na, khiv khuam rau ntawm no yom, nkag qhov property no ces tam sim no peb los pauv cov theej ntawm no yom, kom nws zoo nkauj yom. Xws li ntawm qhov hais tias npas av no yom, peb muab pauv ua xim ntsuab yom, ces qhov no peb muab pauv ua xim liab, qhov no peb rov qab pauv xim ntsuab, qhov no peb pauv ua xim liab yom. Ok, thaum peb pauv no tag ces peb pom cov theej no nws sib txawv na, ces npaj no peb muab cov kab me nyuj me nyaj hauv no tshem tawm yom. Ok, zoo li no na. Tom no ib yam yom, tom no peb tsum tau muab tshem tawm, peb tsum pauv yom. Nkag qhov no yom. Xav kom loj nkag maim npuaj no ces loj tuaj, qhov no lwv yom. Nkag no na, nkag ib yam li qhov puas tas yom. Ok, tam sim no tau no yom. Cov ntawm no tsis xav tau muab tua yom. Ok, thaum zoo no yom, vib thi kas trade yom, peb saib ntawm no na, ntawm no yog peb qhov nyiaj uas tag nrho nyob rau peb tus npas xis yom, muaj 1,000 dollar yom. Ces ntawm no yog 1 dollar na, 1 dollar no yog 1 dollar yus coj mus loo thwm yom. Xws li hais tias tam sim no kuv xav tias nws nce na, nws nce, ces kuv yuav yom, ces yuav ces txawm tias buy ntawm no yom. Nce, yog nws nce ces koj yuav tsum buy, yog nws nqes koj xav tias nws nqes ces koj yuav tsum sell yom. Xws li tam sim no kuv buy yom. Kuv buy na, kuv buy ces nws nyob rau ntawm no yom. Ces hauv qab no yog qhov nyiaj uas tis loo hauv qab no. Ces yog tias ntawm no yom, tus theej ntsuab no nws nce dhau plaws txoj xeeb me me no saum no ces thwm tias kuv kam nplais na. Thaum twg kuv kam nplais lawm, kuv xav muab piv ces kuv los nkag rau qhov mais khu no yom, ces nws piv yom, nws tua kuv yom. Ok, xws li tab kuv nyiaj no yom, tab kuv nyiaj no kuv xav hais tias nws yuav nqes, yuav nqes ces kuv sell yom, nkag qhov sell no yom. Sell no ces npaj no yog tias nws dhau qhov no hauv ces thwm tias kuv kam nplais, kuv kam nplais yog kuv xav muab tua ces kuv nyem tua tom no ces ok yom. Ok, vib thi kas xa mas forex thiab trade forex nws zoo no xwb. Peb yuav tsum, kas trade forex no peb yuav tsum los xwb xam cov pab pas hais tias nws khiav li cas khiav li cas, nws mus li cas mus li cas peb thiaj nkag siab, peb thiaj trade tau nyiaj na. Zoo li tam sim no yom, ntawm no yom, qhov no nws kam nplais 17 dollar yom, qhov no nws tseem tis loo 6 dollar yom. Kam nplais yog qhov no, tam sim no kam nplais 6 dollar qhov no yom. Tam sim no ntawm kav 1 xuab moos no mas peb pom li no xwb, tab sis peb mus saib ntawm kav 1 nas this yom. Kav 1 nas this no ces thwm tias nws twb dhau lawm. Ntawm no nws twb dhau hauv no lawm, ces thiaj li kam nplais txog ntawm no, thiaj kam nplais qhov ntawm no. Ok, vib thi kas trade li no nws kuj tsis nyuaj thiab, tiag tiag peb tsum yuav siv sij hawm los xyaum los saib cov kav no yom, kom peb nkag siab cov kav no tias cuv twg nws yog cuv yuav nce, cuv twg nws yog cuv yuav nqes yom. Yog peb xwm xam tau zoo zoo li no ces tej zaum peb kuj yuav nyob loj rau hauv lub tab laj no tau ib yam yom. Ok, ua ntej tshaj plaws yuav trade forex peb yuav tsum los xwm xam forex kom zoo na. Tsis yog tias koj los trade ob peb hnub xwb koj txawm siv nqes nyiaj tsis tau na, li no poob peev na. Ua ntej koj yuav mus loo tua ceeg trade forex tua ceeg koj tsum nqes nyiaj, koj yuav tsum los trade lub demo no kom nto li ntawm 3 lub hlis mus rau 6 lub hlis los yog hais tias 1 xyoos. Yog koj trade tsuas muaj tau thiab tau, koj nkag siab forex, koj paub hais tias cuv twg yog cuv yuav nce, cuv twg yog cuv yuav nqes, koj mam li los ua forex. Tsis yog li no koj txhob ua forex no. Forex yog ib qho uas nyuaj thiab ib qho uas tsis yooj yim li yus siab xav. Ok, uas hais tias sawv daws yuav nkag siab yom. Ntawm no nws yog ib co indicator yom, indicator ntawm no yom. Xws li hais tias cov indicator, cov kheej mws nws kas xuaj vib qhob no yom. Qhov no nws yog ib qho kheej mws xuaj vib qhob kom yus nkag siab xwb yom. Xws li ntawm no yom, xws li peb pom muaj peb txoj kab no yom, peb txoj kab, ib txoj no, ib txoj nruab nrab no, ib txoj saum thawj no yom. Txoj kab no peb vib qhob li cas yom? Peb ntsia yom, thaum twg nws nce yom, nws nce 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 saum no nqe nqe, peb ntsia qhov no yom, thaum twg nws nce yom, nce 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 no ces nws nqes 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 ces nws teg los dhau plaws no hov na. Yog nws los teg los dhau plaws txoj xeeb me me no na, ces nws ua kaj nws yuav nqes toj rau hauv no. Ces peb ntsia nws nce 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 teg no ces nce yom, nce dhau plaws txoj xeeb no saum ces ua kaj nce, tab sis nws tsuas nce me me xwb nws nqes los lawm. Zoo li no yom, cov no yom, teg nws nce dhau plaws no ces nws nce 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 ces nce puag saum ub saum no na. Ces nrad teg nqes dhau plaws thaj lub kiag txoj xeeb no ces nws nqes os. Ces rov qab teg dhau plaws no saum ces nws nce, nce na. Qhov no yog vib thi kas xwm xam pab vaj khoom forex tias forex nws khiav li cas yom, peb thiaj nkag siab los mus trade tua ceeg hais tias nws zoo cas yom. Ntsia qhov no nws teg los mus tsis dhau, nws teg rov qab saud ces thwm tias ua kaj nce yom. Teg los mus dhau plaws ces nws nqes yom, nqes no teg thaj lub kiag txoj xeeb, txoj xeeb ntsuab no, txoj xeeb nruab nrab no saud rov qab nce yom. Ces forex ces nws mus no na, ces tam sim no nws nyob rau qhov nce na, tab kuv nyiaj no nws nyob rau qhov nce yom, nws rov qhov thab lub no saud no yom. Ces tej zaum nws yuav tsum nce me ntsis, yog nws nqes los mas nqes toj no yom. Tab sis ntawm no yom, peb saib no nws nyob rau es qhov sideways, sideways no ces tej zaum nws yuav khiav li no me ntsis, yuav nce los nce, yuav nqes los mas nqes na. Ok. Dhau li no ntawm tus kav sab tom no yom. Xws li ntawm no muab qhov no lwv yom. Nkag ntawm cov khwj mws no yom, nkag tus no yom. Peb tsum tis cov niag, peb tsum rub txoj kab no los tso no yom. Lam kawg vib qhob nws mus li no na. Peb yuav paub tau li cas tias nws nce, peb saib ntawm no yom. Saib ntawm no na, teg nws nqes kiag no, nws nce no, nce no, nce no, nce no, nws poob teg rov qab los tsoo txog ntawm txoj xeb no xwb ces rov qab nce toj. Nws mus li no, li no, li no ces thwm tias nws yuav nce na. Qhov no yog tias nws tsis thab lub no ces tej zaum nws tseem nce no rov qab mus tsoo txoj xeb no, rov qab nce no tsoo txoj xeb no puag saum ub xwb. Ok, yog tias nws thab lub kiag txoj xeb no ces thwm hais tias ua kaj nws yuav nqes no, ces tam sim no nws nyob rau xuaj yuav nqes yom, rau qhov tias nws thab lub txoj xeb no no yom. Ces tag no yom, peb los ntaus ib txoj xeb rau qhov no thiab yom. Peb ntaus ib txoj xeb rau qhov no yom. Saum toj no peb xam maj ntaus ib txoj xeb rau saum lub co no ib yam yom. Zoo li no yom. Fua lem mas nws yuav mus li no yom. Qab no nws mus no yom. Nws zoo yam qhov no yom, nws nqes teg no rov qab teg saum no tsoo txoj xeb no ces rov qab nqes los, rov qab mus tsoo txoj xeb no rov qab nqes los, rov qab mus tsoo txoj xeb no nqes los li no. Ces tom no los nws khiav ib yam, yog nws tsoo qhov no lawm ces nws poob los txog txoj xeb no xwb nws rov qab nce, nce no mus txog saum no yom. Qhov no tej zaum nws yuav nce tab sis nws yuav nce mus tsoo txoj xeb no xwb ces nws yuav nqes rov qab los yom. Tsoo txoj xeb no nws nqes rov qab los tsoo no, yog tias nws thab lub kiag txoj xeb no saud lauj no ces ua kaj nws yuav nce toj na. Ho yog tias nws dhau plaws txoj xeb no hauv qab no lawm ces thwm tias nws yuav nqes na. Ces peb tsum lab vas cov no na. Ok, zoo tam sim no yom, tam sim no kam nplais 30 dollar no yom, ces xav muab tua tau ib yam, tua khi qhov no yom, ces tu na, tu ces kam nplais yom. Tam sim no nyiaj kam nplais uas puas tas yog 1000 dollar, tam sim no tau 28 dollar ntxiv 1000 dollar yom, ces 1000 dollar 28 dollar yom. Ok, vam hais tias sawv daws yuav nkag siab yom, qhov no nws tsuas yog ib vib thi kas vib qhob forex me me uas ntawm kuv xwb yom. Vam hais tias nej cov saib nej yuav nkag siab thiab, muaj qhov twg yog tsis nkag siab los xam maj sau ntawv rau kuv tau ib yam yom. Ok, ces peb mam sib ntsib dua lwm daim video.